Nyob zoo sawv daws, ntawm no yog tas dej lab na, dej lab rau pem Suav los na, thiab dej lab dej ntsuab sib tshuam ces nyob rau pem toj no, ho tus no tus choj es hla mus rau sab nrim Suav ces nyob tim no na. Ib plag mus txog pem mam thaij dej lab dej ntsuab rau nej saib na. Es no ho tas peb Hmoob thaum ub los ces los ntawm no es li mam los mus rau sab pem Xa Pas mus rau sab Nplog sab Thaib teb thiab txhua qhov tshia na. Ces no yog dej lab dej ntsuab, ces tus choj no mus rau, cov tsev sab sab tim no ces mus rau sab tim Suav lawm na. Mus rau puag pem no mus rau Suav lawm. Ho ntawm no ces Laus Kais na, Laus Kais kiag na. Mej paub li ntawd, hnub no peb yuav mus ncig ua si na. Qhov no ces txawm yog dej lab dej ntsuab ntag na. Ib tug los dej lab los sab puag pem toj no los, tus dej ntsuab los sab tim no los na. Ces tus dej ntsuab sab tim no, tus dej lab sab tim no na, tab sis tam no lub caij ntuj nag ces no pom zoo ib yam nws nruj nruj na, tab sis yog lub caij ntuj qhua no ces yeej paub li pom tias ib sab tim no ces dej yeej daj nruv, ces peb hu tas dej lab no na, dej daj nruv lab, muaj ntsis lab lab ces peb hu tias no hu dej lab no, tim no ces dej ntsuab no na. Ces qhov pem no ces yog sab tim ntawd, sab tim ntawd ces yog tim Suav, sab tim no rov qab los rau tim kuv nyob no ces yog Nyab Laj teb na. Ces thaum ub ces Hmoob los, Hmoob los txog no ces Hmoob mam li luas dej sab tim no los rau sab no ces mam li pais mus rau txhua qhov chaw na. Ces qhov no mej paub tias yog dej lab dej ntsuab no, no yog dej lab dej ntsuab na nyob rau Viaj Nam hab nrim Suav. Hnub no peb yuav mus ua si na. Ok, ces kuv tuaj txog qhov no na, ces ho kuv tab tom hu rau peb tus kwv tij Hmoob nyob rau pem Ib Tiv na, ces kuv thov chaw pw xwb, tab sis nws tias ib pliag tuaj txog kuv mam nrog koj tham thiab kuv ua hmo ib pliag koj tuaj ib hmo na no, kuv tsis paub xyov li cas tab sis kuv mam thiaj saib tias nws yog ib qho zoo. Kuv xav tias cov kwv tij Hmoob na peb puab tuaj tuaj ua si pem no puab paub ntau ntau lawm tab sis tshuav kuv tsis tau tuaj ces kuv tsis tau paub na. Tab sis kuv yeej xav tias tus tij laug ntawd nws, kuv nrog nws tham xov tooj mas zoo zoo, kuv xav tias yeej yog zoo xwb na. Ces nws hais tias kuv kuj tsis muaj nyiaj heev ces kuv xav nug hais tias siab nqe npaum twg es kuv pw tej lub tshuav tau chaw pw thiab tau mov noj xwb no ces kom them me me nyiaj ib yam li tsis muaj nyiaj na yom, ces them me ntsis nyiaj xwb no tab sis nws tias kwv tij Hmoob xwb es tsis txhawj es koj kwv tuaj ib mam tham hab ib pliag kuv ua hmo tos koj no, kuv tsis paub tias xyov yuav cas li no, kuv txhawj thiab vim rau qhov kuv tsis muaj nyiaj heev. Ok, ces zoo siab na, qhov no yog has tas sab Suav thiab sab Suav na, yog sab Nyab Laj na, kuv tab tom nyob no thwv thib Nyab Laj no. Ces peb ua li ntawd peb saib li no ces peb mus saib tus tij laug nyob pem saib hab mus thov qhov chaw pw saib nws zoo li cas ces peb mus na, nrog kuv mus thiab. Mus saib has tas saib nws npaj tau li cas peb mus li ntawd thiab zom mus no rau pem u phab mam li 50 kilomev kab tas saib nov qab lawm. Ok, let's go. Nrog mus na. Ok, bye bye, sib ntsib dua. Ces mus tau pais mus na, sab tim Suav thiab Nyab Laj teb, Suav Nyab Laj teb tim no. Ces rau tej hav tau me kev me na, tsheb loj tuaj tsis laib na, cov no yuav caij tsheb mus rau pais thiab mus tas na, yog koj caij tsheb loj koj mus tsis tau na. Txoj kev no tsheb loj tsis muaj kev, tsis muaj qhov chaw tsa na, ces koj caij tsheb mus rau pais koj thiaj mus tau tej lub kev, tau mus kev zoo nkauj thiab ntxim ntxim kho siab li no, kev rau pem hav tej no, ces kwv tij neej tsa sawv daws leej twg nyiam tuaj no ho tuaj peb mus ua si na. Los has tas mus tim Suav cog tsawb, mus tim Suav cog tsawb, mus puab mus ua zug ua tsawb, mus lawv coj ntes mus lawv coj mus ua qhev ua tsawb no ces tej tsawb no tej roob tej hav na, tej roob tej hav tsawb li no na, nej puas pom, deb deb no puas pom. Ces tej roob tej hav tej li no, sab tim Suav mas Suav cog tsawb ntau ntau tim nrim teb teb chaws Nyab Laj na. Sab tim no ces twb tsis ua dab tsi na, ob peb qho li no tab sis sab tim ub lawv tuaj cog los tau ib, sab tim no thiab zoo li no thiab, sab tim ub zoo li ntawd zoo li ib tug me npej dej sib has tas quas nrwm xwb tab sis mas ua cas sab tim ub puab cog tau tsawb zoo ua luaj, sab tim peb cog laib tsis laib na. Zoo li tas tim peb tsis muaj neeg yuav heev na ces Suav coj mus tim Suav na ces Suav cog sab tim ub na ces tsawb ntau ntau li ntawd peb kwv tij neej tsa sawv daws na. Yog leej twg nyiam tuaj mus ua zug hab tau mus ua tsawb lawm no ces nej yeej paub na. Ces sab tim no ces Suav teb chaws ces Suav ua tsawb li no. Peb tuaj txog tes roob tes hav no tsis paub txog zos Hmoob li lauj, tsis paub, tsis yog tsis paub txog zos li lauj, ces tsis paub mus li lawm ces nyob tam no tsis muaj internet na. Txoj sia yuav tas lawm, tsis muaj internet ces tsis paub tias yuav ua tau laib txog zos li na. Tas thiab zos thiab, tas thiab ntsia siab hais tias mus tsis deb thiab tsis paub txog zos na. Ces no ces nyob tim no ces yeej yog Suav, sab no ces yeej yog Nyab Laj li xwb xwb na. Tab sis mas ib uas Nyab Laj ces txoj kev tseem tab tom kho na, tab tom kho ces tsis tau zoo heev tab sis ua ke hab. Qab noog uas coj mus dhau kab lam li puas yuav tau txog Hmoob na, puas yuav tau txog zos na. No ces tso sab, txoj tsheb me me xwb, txoj tsheb tas thiab, txoj tsheb tseem tas thiab, ntug kev no ces yawm pog nram xwb nws xwb ntag na. Ces laub tsis laub, laub los laub tsis tau, mus los mus tsis laib. Tim no kev tuaj deb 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 tsis muaj zos, tuaj tim no pem no los txog zos lawm thiab na. Teb chaws tsis teb na tsis muaj zos lawm na. Thiab lawv Suav mas Suav cog tas, Suav cog tsawb ntim tej ntau ntau hauv Nyab Laj tej, tsis pom cog dab tsi ntag na. Ces peb mus saib puas pom tias zos na, nrog kuv mus na. Pom lawm, nej puas pom ib co liaj ntau ntau zoo nkauj kawg, kuv xav mus saib, xav mus thaij kawg, puas mus laib pes tsawg lawm ntawd ne. Txom kev yuav txom kev. Pom lawv muab cov liaj pem no saib, o yog, pom deb pem ub zoo nkauj kawg, kuv xav tias muaj tsheb ya ya saum ntuj tuaj mas zoo nkauj kawg na. Yog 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 yog, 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 zoo nkauj tsis zoo, ces rau teb no yog liaj ntau kawg, zoo nkauj kawg lawm. Muaj ob sab muaj cov me pam no sab no hab. Rau teb no liaj teb os zoo nkauj tshaj plaws thiab ntxim qho siab ntxim toj siab tshaj plaws yom. Mus qhov twg ne? Ntsuab siab lawm. Mov nplom mas tsis qhav ntxiag xwb, xyov saum no thaij dua sob. Ntawm no lawm. Tsaus ntuj kuv lub xov tooj thaij tsis pom zoo, txhob xav li cas. Cov no yog thaum twg siav mas tej no zoo nkauj tshaj plaws na. Thaum siav mas yeej yog zoo nkauj tshaj na, yog tsis tau sav xwb, sav mas zoo nkauj tshaj plaws na. Tuaj tuaj roj yuav tas tuaj txog qhov chaw lawv muaj tsis kawm ntawv ces koj muaj roj na, roj tsheb yuav tas tuaj tas txog qhov liaj liaj no na. Mas aib xwb tus no, tus no los txog qhov lab lab no ces tas na. Mus zoo kawg tuaj txog ntawm no, muaj high school na, muaj tsis kawm ntawv los, muaj tsis kawm ntawv ces muaj roj tsheb, muaj roj tsheb mus los. Ok, thaum kawg ces kuj yuav tau roj tsheb na, yuav tau tsheb ib, ua roj tsheb puv puv lub tsheb na, ces kuv mus no rau pem ub ces tuaj txog kev loj thiab na, mus no pem ub ces mus ua tas ib li 10 kilomev thiab no na. Nyob, yog, nyob tim no nrog me heev zoov tsuag nyob xwb mas kaj siab kawg na. Puab tim no puab pov txawv zoo zoo li no ces tsis puab tim no tsis puab tsis has tas tuaj zoo tsuag na, has zoo tsuag zoo tso me tej ub cas lawv tsis yug me li. Lawv hab neeg tsis nyiam yug tsaj pes tsawg yom. Ib yam li peb Hmoob tej no peb muab cov yam ub yam no tas peb yug nyuj tej lauj, yug me tej lauj no tag. Lawv haiv neeg cug no lawv tsis tshua nyam yug na, tsis tshua nyam yug ces tej no peb tso peb tso lawv tsis tso, tsis noj na. Peb mas peb yug peb tso tag li. Ces lawv yug lawv yug qhob nyiaj tus twm tej no xwb na, lawv kuj tsis yug tsiaj qhob nyiaj peb Hmoob na. Lawv yug ib leeg tuab tus twm, lawv tso tes li no lawm. Tam no sawv ntxov tseeg na, puab cua lam ntxiag xwb. Nyob no tso fuab, saum no li saum laj kiag na, tso fuab nrig li no xwb. Yog sawv ntxov los haus kas fes tej no saib fuab saib cua, tej no kuj yog qhov zoo kawg na na lawm. No pem no ces yog cov tij laug hauv cov homestay na, li no zoo nkauj thiab ntxim ntxim pw ob nyam txiv ob nyam txiv pw na. Yog zoo nkauj kawg na cov no. Ob lub pas no ces yog ob lub pas ntses yus ntses os, ob lub pas no yus ntses na. Ces ib co ntses loj me me tom no, ib co ntses loj loj nyob sab no. Ces kuv coj nej mus saib qhov nag hmo, lub chaw nag hmo kuv pw na, nyob puag tim no zoo nkauj kawg tim no. Yog no ho tas lub hoob nag hmo kuv pw lub no na lawm na. Lub hoob nag hmo kuv pw lub no na, zoo nkauj li no. Ces yawm tij laug tas, hnub no kuv tas saib tag npaum tus nyiaj ces kuv muab me ntsis nyiaj no dam rau nws, tij laug tsis kam yuav, kuv txaj txaj muag. Ces kuv ho txaj txaj muag thiab, tsis kam yuav nyiaj es no ho tas, tej hnub thaum twg kuv rov qab tuaj nram, yawm tuaj nram kuv ces kuv tsis tos yawm xwb na. Vam thiab cia siab tas ob peb hnub yuav muaj qhua coj qhua tuaj pw ntawm lub tsev thiab ho tsis txaj muag. Ua tsaug tij laug Thoj na, tij laug lub tsev zoo kawg lawm lawm. Ces no yog cov hoob pw na, yog yus noog tom tej no thiab yus dab, yus dab yus has tas coob yus rheeb no ntau lom zem ntwg na. Saib yog lub tsev dab seb. Tsis pom noog pluj tag, tau noog pluj tag nyob nram no. Ya nraim tag, nraim tag no u lawm. Cov no cov me ntsis me me. Ces li no tas ces peb has tas mus saib has tas chợ phiên na. Nag hmo tuaj txog ces yuav ua zaub ua mov noj thiab yuav muab txoj pw tib si thiab. Yog siab zoo kawg, yog tij laug Hmoob, tij laug Hmoob no na, yog homestay sab zoo kawg kuv ces ua tsis tau ib yam li cov tij laug no yus ho yam tsis txaj muag dua. Cov ntses me me aib nej puas pom no, cov ntses me me aib no no, cov no hu kav taj no na, yus hnub loj muag tau nqe kawg cov no. Ua homestay thiab tseem yus ntses thiab li no thiab yog qhov chaw mus zoo thiab mus ntev tawm suab na. Ces li no no coj nej peb mus saib has tas, peb mus saib ua lub chợ phiên saib zoo li cas na. Lawv hnub no lawv tuaj tawm kiab no, peb mus saib chợ phiên nyob no ib tid no. No tus tij laug has tas Hawj Xeem Xyooj no yog nws lub homestay na. Ces lwm hnub nej tuaj nej ho tuaj nkag tuaj pw ntawm tij laug thiab. Txhawb nqa tij laug Hmoob nyob ib tid na, nyob ib tid no ces muaj Hmoob thiab muaj ob peb haiv neeg nyob lawm, kuv tsis tau paub lus Hmoob tias lawv cov npe hu li cas. No zoo nkauj li no. Yuav mus noj ib tais fawm, fawm toj siab. No kuv lub tsheb nrog kuv mus lub no na, lawv lub tsheb nrog kuv mus cov lub no ntag. Peb mus saib na, mus saib lawv lub tsev zoo li cas.